Baik, kita mulakan surah Fatir mulai ayat 19. Baik, surah Fatir ayat 19. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma yastawi, dan tidak ia sama, al-a'ma, orang-orang yang buta, orang-orang yang buta, wal basir, dan orang yang melihat. Ayat 20. Wala, dan tidak, az-zulumat, beberapa kegelapan, wala, dan tidak, an-nur, cahaya. Wala, dan tidak, az-zillu, naungan, wala, dan tidak, al-harur, panas. Wama, dan tidak, sambung ya, wama, dan tidak, yastawi, ia sama, al-ahya, orang-orang yang hidup, wala, dan tidak, al-amwat, orang-orang yang mati. Innallaha, sesungguhnya Allah, yusmi'u, ia jadikan dengar, ia jadikan dengar, man, akan orang yang, yasha'u, ia kendaki. Wama, dan tiada, anta, engkau, bimusmi'in, yang dapat memberi dengar, man, akan orang yang, fil kubur, dalam kubur-kubur. In, tiada, anta, engkau, illa, melainkan,
Nadhir, seorang pemberi ancam. Semak semula. Baca, siapa nak baca? Daripada ayat 19 tadi. Kejap ya. Okey, boleh buka mic. Mic boleh buka. Boleh buka tak? Tak boleh ya? Oh, kejap. Okey. Buka. Boleh buka. Tak keluar suara. Tak keluar suara. Dan suara dia ada echo lah. Zerin punya mic ada echo. Tak apalah. Kita bagi Ina baca. Boleh Ina? Sekejap Ina. Ina baca cuba. Okay. Orang-orang yang buta dan orang yang melihat dan tidak beberapa kegelapan dan tidak cahaya dan tidak terangkan dan tidak panas dan tidak biasanya Baik, semak semula surah Fatir ayat 19 ya. Ma yastawil a'ma wal basir. Dan tidak ia sama orang-orang yang buta dan orang yang melihat. Jadi ini ya bahasa kiasan. Yang dimaksudkan di sini ialah orang buta ini ia diibaratkan sebagai orang kafir. Ya, orang melihat tu diibaratkan orang mukmin. Jadi kedua ini tidak sama. Ya, orang kafir dan orang mukmin. Ya, di sisi Allah tidak sama. Jadi kenapa dikiaskan orang kafir ni buta? Sebab keterangan dah ada, dah nampak jelas, tapi dia tak mau memandangnya. Itu diibaratkan sebagai orang yang dah buta. Sedangkan orang mukmin diibaratkan sebagai basir, melihat. Jadi, ya, orang mukmin boleh menerima dan mempercayai keterangan-keterangan yang dibawa Rasul. Apalagi wahyu Allah yang dibacakan ke atas Rasul. Ya, itu dikatakan orang mukmin diibaratkan sebagai al-basir, maknanya orang yang melihat. Walaz zulumatu walan nur. Dan tidak ni masih menyambung kepada tidak sama. Ya. Jadi dia menyambung kepada ayat awalnya iaitu yastawi. Jadi wala yastawi macam tu. Dan tidak ia sama beberapa kegelapan dan tidak cahaya. Jadi kegelapan ini adalah dimaksudkan kekufuran, sifat-sifat kekufuran yang sentiasa menolak, menentang kebenaran-kebenaran yang hadir kepada mereka. Ini kias juga, masih kias lagi. Ya, artinya kegelapan itu adalah bentuk-bentuk kekufuran. Ya. Dan cahaya itu adalah kias kepada iman. Jadi kekufuran dengan iman tak sama. Itu maksudnya. Wala zillu walan nur. Wala zillu walal harur. Wala juga dan masih menyambung atas, iaitu dan tidak sama
Ya, naungan dan tidak sama dengan panas. Ya, harur tu mana panas. Ini juga masih kias. Apa yang dimaksud kias di sini? Zillu itu naungan itu makna syurga. Ya, syurga tu ya dipenuhi dengan naungan. Artinya ahli syurga ya tidak akan kena terik panas matahari. Ahli syurga sentiasa di bawah naungan. Ya. Dan tidak sama surga ini seperti harur. Harur ini yang dikias dia kepada neraka yang panas. Ya, itu maksudnya. Wa ma yastawil ahya'u walal amwat. Dan tidak ia sama orang-orang yang hidup dan tidak orang-orang yang mati. Ya, orang hidup dengan orang mati tak sama, kata Allah Ta'ala. Ya, orang yang ya hidup itu ya dikiaskan kepada orang mukmin. Orang mukmin ni diibaratkan sebagai orang yang hidup. Ya, kerana dia boleh ya menerima kebenaran-kebenaran Rasul. Dan orang mati ini diibaratkan sebagai orang yang sudah kafir. Ya, orang kafir ini diibaratkan al-amwat, yaitu orang-orang yang mati. Ya, di sisi Allah Ta'ala, jadi ibaratkan sebagai orang yang tidak ada guna lagi. Mana orang yang sudah mati. Ya, habis. Diibaratkan sebagai orang yang dah habis ceritanya. Itu. Innallaha yusmi'u may yasha. Sesungguhnya Allah, ia menjadikan dengar akan orang yang ia kendaki. Maknanya, ya, yang dimaksudkan ialah hidayah. Ataupun yang dimaksudkan itu iman. Jadi Allah, ya sesungguhnya Allah, ia boleh jadikan dengar orang yang ia kendaki untuk mendapat hidayah Allah, untuk beriman kepada Allah. Ya. Wa ma anta bimusmin wan fil kubur. Dan tiada engkau yang dapat memberi dengar akan orang yang dalam kubur. Apa maksud dalam kubur? Orang sudah mati. Orang dah mati, ya Nabi tidak dapat nak memberi dengar. Ya. Jadi ya, maka salahlah. Ya, kalau kita mengatakan kita ni mengajar orang mati, ya. Orang mati itu dah tak dapat nak mendengar apa yang kita ajar dia. Ya. Contohnya, ya kita bacakan talqin. Talqin itu mengajar orang mati. Ya. Hakikatnya, ya memang tak diperbuat oleh zaman Nabi SAW. Dan ya, diterangkan bahawa orang yang di dalam kubur itu dah tak dapat mendengar lagi apa yang dibacakan oleh imam-imam atas kubur. Ya. Jadi nak menunjukkan di sini masih kias lagi. Macam itulah engkau Muhammad tak akan dapat memberi dengar orang yang kafir. Sebab orang kafir ini diibaratkan orang yang sudah masuk kubur. Jadi engkau tak akan dapat memberi dengar ya kepada orang yang sudah mati. Orang kafir ini diibaratkan sudah mati. Tak payahlah nak dilayan. Macam itulah maksudnya. Inna anta illa nazir. Tiada engkau, wahai Muhammad, melainkan nazir, seorang pemberi ancam. Tugas Nabi hanya memberi ancam kepada mereka yang kufur dengan balasan-balasan azab di akhirat. Ya, dengan balasan atau azab Allah Ta'ala. Ya. Jadi tugas Nabi ya, memberi ancaman atau peringatan buat mereka. Dan ya, tugas Nabi hanya menyampaikan. Ya, kalau mereka tak nak beriman, itu bukan urusan Nabi. In anta illan nazir. Tiada engkau ya Muhammad, melainkan hanya seorang pemberi peringatan atau pemberi ancam. Ya. Baik, ayat yang ke-24 sambung lagi. Inna, sesungguhnya kami. Arsalnaka, telah kami utuskan akan engkau. Telah kami utuskan akan engkau
bil haq, dengan benar. Basyira, memberi kabar gembira. Memberi kabar gembira. Wa nadhira, dan kabar ancam. Wa in, dan tiada, min ummatin, daripada umat, illa, melainkan, khala, telah berlalu ia, fiha, padanya, nazir, seorang pemberi ancam. Okey, sambung. Ulang. Ina ulang. Boleh apa tak? Boleh buka mic. Okey. Sesungguhnya kami telah utuskan atas engkau dengan benar memberi kabar gembira dan kabar ancam, dan tiada daripada umat melainkan telah terjadi padanya seorang pemberi ancam. Baik. Inna arsalnaka bil haq. Sesungguhnya kami telah kami utuskan akan engkau bil haq, dengan benar. Engkau ni nabi, ya. Maknanya Allah telah mengutuskan Nabi SAW ini, dia dengan benar, dengan membawa petunjuk daripada Allah. Basyira, memberi kabar gembira kepada orang yang memperkenankan seruan Rasul ini, ia berilah berita gembira dengan balasan surga. Wa nazira, dan tugasnya lagi memberi kabar ancam kepada mereka yang tidak memperkenankan seruan Rasul. Ingat ancaman-ancaman azab Allah. Wa in min ummatin illa khala fiha nazir, dan tiada daripada umat melainkan telah berlalu ia padanya seorang pemberi ancam. Mana umat-umat yang dahulu pun, bukan hanya umat Quraisy, tapi umat-umat dahulu pun sebenarnya dah ada rasul-rasul yang datang memberi ancaman. Sebab itu Allah utuskan rasul-rasul. Ya, yang kita wajib ketahui hanya 25. Tapi sebenarnya lebih daripada 25. Jadi tetap umat dulu yang sebelum Nabi, umat-umat itu sebenarnya umat-umat yang telah didatangi rasul-rasul Allah. Ya, itu maksudnya. Baik, sambung. Wa in, dan jika, yukadzibuka, mereka mendustakan akan engkau. Mereka mendustakan akan engkau. Faqad, maka sesungguhnya, kazzaba, telah mendustakan ia, alladzina, oleh orang-orang yang, min qablihim, daripada sebelum mereka. Ja'athum, telah datang ia kepada mereka. Rusuluhum, oleh rasul-rasul mereka. Bil bayinat, dengan beberapa keterangan. Wabil zubur, dan
lembaran-lembaran. Wabil kitab, dan dengan kitab. Munir yang sempurna. Baik, ulang. Nak ulang lah. Dan jika mereka mendustakan akan engkau, maka sesungguhnya telah mendustakan dia oleh orang-orang yang daripada sebelum mereka telah datang kepada mereka oleh rasul-rasul mereka dengan beberapa keterangan dan lembaran-lembaran dan dengan kitab yang sempurna. Ya. Munir, ya, daripada perkataan, ya, nur. Jadi munir, ya, yang menerangi, yang menerangkan, yang menerangi, yang bercahaya, ya. Jadi sesuailah dengan kitab tu, mana kitab yang sempurna. Ya. Baik, semak semula. Wa in yukadzibuka, dan jika mereka mendustakan akan engkau ya Muhammad. Engkau ni maksudnya ialah Nabi, ya. Jadi jika mereka mendustakan engkau ya Muhammad, maka sesungguhnya kazzabal ladzina min qablihim, maka sesungguhnya telah mendustakan ia oleh orang-orang yang daripada sebelum mereka. Ini, ya, Allah memberikan semangat dan kekuatan kepada Nabi. Nabi manusia biasa, seperti, ya, nabi-nabi terdahulu pun sama, iaitu manusia biasa. Hanya bezanya, ya, Nabi Rasul ni Allah berikan wahyu kepada mereka, ya, yang tidak diberikan kepada manusia lain. Jadi, ya, dia juga ada perasaan. Terkadang dia rasa kecewa, dia rasa gibab, ya, rasa geram. Kerana apa? Ya, apa yang disampaikan diperolok-olokkan, ya, diperlekeh-lekehkan, ya. Jadi, ya, hati seorang manusia tu, ya, bila kita, ya, dihina, ya, kita rasa sesuatu yang geram, memberontak, macam tu, ya. Jadi sebab itu bila turun ayat ini, ia memberikan semangat kepada Nabi. Wahai Muhammad, jika mereka mendustakan engkau, ya, maka sungguhnya telah mendustakan ia oleh orang-orang yang daripada sebelum mereka. Maknanya, ya, umat-umat dulu pun mereka mendustakan rasul-rasul mereka. Ja'athum rusuluhum bil bayyinat, telah datang ia kepada mereka oleh rasul-rasul mereka dengan beberapa keterangan. Rasul-rasul datang dengan hujah, dengan bukti yang jelas. Wabil zubur, dan juga dengan lembaran-lembaran. Ada rasul-rasul dia tidak punya kitab, ya, dia hanya ada lembaran-lembaran atau risalah-risalah yang dijadikan sebagai panduan hidup, ya, untuk umat masa itu. Tidak ada kitab, ya. Sebab itu bila sebut kitab je, kita yang besar kita dapat, ya, akui, iaitu kitab Zabur, ya, Taurat, Injil, Quran, ya. Itu mana kitab. Yang lain itu berupa zubur, iaitu lembaran-lembaran. Dan di antara rasul itu juga wabil kitabil munir, dan dengan, ya, membawakan kitab munir yang sempurna. Di antara rasul-rasul tu ada bawa kitab yang sempurna untuk, ya, umatnya. Baik, ayat yang ke-26. Summa, kemudian.
Kemudian akhaztu, telah aku seksa. Alladzina, akan orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka. Fa kaifa, maka bagaimanakah, kana adalah ia, nakir, kemurkaanku. Baik, ulang. Nah, kemudian telah aku seksa akan orang-orang yang telah kafir mereka, maka bagaimanakah adalah ia kemurkaanku. ya, semak semula. Summa akhaztul ladzina kafaru, kemudian telah aku seksa akan orang-orang yang telah kafir mereka. Ya, yang kafir ni mana yang mendustakan rasul-rasul. Akhirnya Allah seksa mereka. Bagaimana umat, ya, kaum Nabi Lut, ya, kaum Nabi Saleh, kaum Nabi Hud. Ya, akhirnya Allah seksa mereka. Fa kaifa kana nakir, maka bagaimanakah adalah ia kemurkaanku. Barulah mereka tahu macam mana kemurkaan Allah Ta'ala. Ya, Allah seksa mereka, azab mereka. Jadi mati mereka, mati dalam keadaan kufur, ya, dan akan membawa kepada apa? Kekal ia dalam neraka. Ya, begitulah dia punya akibat. Baik, 27. Ya, ayat 27. Alam, adakah tidak? Tara, engkau lihat. Annallaha, bahawasanya Allah, anzala, telah menurunkan ia, minas sama, daripada langit, ma'a, akan air, fa'akhrajna, lalu telah kami keluarkan, bihi, dengannya, samarat, buah-buahan, mukhtalifa, yang beraneka, alwanuha, warna-warnanya, waminal jibal, dan daripada gunung-gunung, judadun, ada aliran-aliran, bidun, putih, wa khumrun, dan merah, mukhtalifun, yang beraneka, alwanuha, warna-warnanya, wa gharabit, yang bersangatan, hitam,
Gorobit yang bersangatan hitam. Sudun, hitam pekat. Baik, ulang. Adakah tidak terlihat bahawasanya Allah telah menurunkan dia daripada langit akan air ada pangeran-pangeran warna-warnanya yang bersangatan hitam dan pekat. Ya. Baik, saya mak semula. Kepada manusia-manusia yang mengkufuri Allah, yang mendustakan Rasulnya, suruh perhatikan bagaimana ciptaan Allah Ta'ala yang maha agung ini. Alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'a. Adakah tidak engkau lihat bahawasanya Allah telah menurunkan ia daripada langit akan air? Siapa yang menurunkan hujan? Ya, adakah hujan itu turun sendiri? Ya, adakah tidak ada yang mengaturnya? Kalau tidak ada yang mengaturnya, sudah tentulah hujan ini akan turun berterusan, tak berhenti. Ya, ataupun langsung tak hujan. Tapi turunnya hujan juga ada kadar yang ditentukan oleh Allah Ta'ala. Jadi perhatikanlah kepada mana orang-orang yang mengkufuri Allah, mendustakan Rasul ni, perhatikanlah Allah telah menurunkan hujan daripada langit. Wa akhrajna bihi samaratin. Lalu telah kami keluarkan dengannya, tu balik kepada hujan tadi, air itu. Maka telah kami keluarkan dengannya, dengan air hujan itu, samarati, buah-buahan mukhtalifan alwanuha, yang beraneka warna-warnanya. Jadi bila kita lihat buah-buahan ini, bila kita pandang memang kita akan merasai sesuatu yang sungguh mengkagumkan. Ciptaan Allah Ta'ala. Kalau kita contoh pergi kedai buah, kita akan melihat buah limau lain warna, buah pisang lain warna, mangga warna lain, tembikai warna lain, apple warna lain. Jadi begitu, jadi kedai itu pun sendiri dah jadi cantik. Jadi indah dipandang. Bayangkanlah kalau semua buah warna hitam ya. Semua buah hitam. Yang dijual tu hitam, gelap. Kedai tu, kedai buah nampak gelap gulita. Sebab semua hitam. Kita nak pilih pun susah. Semua hitam. Jadi tengok. Buah-buahan dia punya warna-warna tu beraneka, itu pun dah mengagumkan bagi ulul albab, orang-orang yang punya daya pemikiran. Kalau kedai-kedai buah ni menyusun buah-buahan tadi tu, kita yang melihat pun cukup menyenangkan. Dia punya cantiknya warna-warna itu. Kemudian wa minal jibal, dan daripada gunung-gunung, judadun, ada aliran-aliran, atau bahasa lain garisan-garisan. Bidun, putih, wa humrun, dan merah. Muhtalifun alwanuha, yang beraneka warna-warnanya. Wa gharabitu sudun, dan gharabit dengan makna yang bersangatan hitam, sudun hitam pekat. Jadi gunung-gunung ini pun punya warna-warna tersendiri. Seolah-olah ada dia punya garisan pembatas warna tadi.
kadang bila kita baca ni, kalau orang Arab baca ni, dia akan melihat gunung yang di sekeliling tu sajalah. Dia tak nampak luaran lagi. Sedangkan bumi ni luas. Mereka tak sampai kepada tempat-tempat yang benar-benar boleh mentafsirkan ayat ni lebih jelas lagi. Cuba kita tengok, ada gunung-gunung di mana tahu, di China. Di China ni gunung ni bukan di color. Dia gunung ni berwarna-warni. Dan di bawahnya ada sungai. Sungai itu, dan kita lihat sungai, dia punya warna sungai itu daripada pantulan cahaya daripada gunung tadi, sungai itu dah berwarna-warni. Sebab air itu jernih macam ibarat cermin. Jadi pembalikan cahaya tu dilihat seolah-olah sungai itu pun dah berwarna-warni. Itu memang wujud di China. Gunung-gunung dia tu siap berwarna-warni. Cuba sendiri Google lah kalau tengok gunung-gunung yang berwarna-warna ni. Cukup mengagumkan. Cantik betul. Jadi bila kita baca Quran ini, memanglah boleh kita katakan apa? Sadaqallah. Maha benarlah firman Allah. Macam itulah bahasa dia. Maha benarlah firman Allah. Dia punya bukti. Bukti itu jelas. Apa yang disebut dalam Quran tu ada buktinya jelas. Terkadang mereka di antara negara-negara ni, dia hanya mempunyai gunung berwarna hijau, berwarna hitam, berwarna gelap, pun ada macam tu. Itu saya katakan tadi, di China tu, ada gunung yang benar-benar ada putih, merah, hijau, cantik warna-warni dia. Macam seolah dicat. Tapi tak ada, itu asli. Baik, kita sambung lagi ayat yang ke-28. Wa minan nas, dan di antara manusia. Wad dawab, dan binatang-binatang yang merayap. Dan binatang-binatang yang merayap. Wal an'am, dan binatang-binatang ternak. Mukhtalifun, yang beraneka. Alwanuhu, warna-warnanya. Kazalika, seperti itulah. Innama, sesungguhnya tidak lain. Yahsha, ia takut. Allah, kepada Allah. Min, daripada. Ibadihi, hamba-hambanya. Al-ulama'u, hanya al-ulama'u, ulama-ulama. Innallaha, sesungguhnya Allah. Azizun, amat gagah. Ghafurun, lagi amat pengampun.
Baik, ulang. Wa minan nas. Dan di antara manusia dan binatang-binatang yang merayap dan binatang-binatang ternak yang beraneka warna-warnanya, seperti itulah sesungguhnya budak lain yang dapat terdapat daripada apa-apa yang ulama-ulama Ya. Wa minan nas. Dan di antara manusia ataupun dan daripada manusia. Dan daripada manusia itu lagi cantik ya. Dan daripada manusia wad dawab. Dan elok daripada lah sini ya. Daripada. Dan daripada manusia wad dawab dan binatang-binatang yang merayap, wal an'am dan binatang-binatang ternak, mukhtalifun alwanu yang beraneka warna-warnanya. Jadi bila kita baca ayat ini, ya kita boleh tafsirkan sendiri menggunakan akal kita. Ini dikatakan ayat-ayat yang boleh guna akal, fikiran. Macam inilah, fikirkanlah sendiri. Manusia ni pun kalau tengok, ya berbagai-bagai warnanya. Ada yang ya putih melepak, ada yang ya kuning langsat. Terkadang ada yang coklat, ada yang hitam legam pun ada. Ya begitu juga dengan ya kadang mata yang ada yang biru, ada yang hitam, ada yang coklat. Ya. Mata pun kadang warna mata pun ada berlainan. Tengok. Itu manusia. Binatang yang melata, yang merayap. Kalau nama lipan lain, nama warna lain. Kalau kala jengking kala lain. Ular berbagai-bagai warna ular. Ya. Begitu juga dengan binatang ternakan. Ia mempunyai warna-warna yang berlainan. Kambing warna macam ni. Kalau lembu macam ni. Kalau kuda belang, memanglah berbelang. Ya. Jadi kalau kuda biasa, macam ni warnanya. Jadi tengok. Semuanya mukhtalifun alwanuhu. Ya, yang beraneka warna-warnanya. Itulah keindahan. Kalau semua sama je, gelap je semuanya. Warna semua gelap je. Dunia ni rasanya muram. Semuanya gelap. Ya? Semua warna gelap. Tapi siapa yang menciptakan warna-warna tadi? Bila ya, lahir binatang ternakan itu, ia mempunyai warna-warna yang berlainan. Siapa yang maha pencipta itu? Itulah Allah SWT. Kalau nak tahu. Kazalika. Seperti itulah. Innama yashallaha min ibadihil ulama. Sesungguhnya tidak lain. Ia takut kepada Allah daripada hamba-hambanya ialah golongan para ulama. Ya. Hanya yang takut kepada Allah ialah golongan para ulama. Ulama ni kena ingat ya. Ulama daripada perkataan alim. Mana alim tu orang yang mengetahui. Ulama ni orang yang banyak mengetahui. Dikatakan sebagai ulama. Ya, kalau satu alim, jamaknya ulama. Apa makna alim? Alim yang mengetahui. Ulama ni yang banyak mengetahui. Jadi orang yang banyak mengetahui tentang ya keesaan Allah Taala, kebesaran Allah Taala, ya, maka inilah golongan yang paling takut kepada Allah. Ya, bila melihat ya ciptaan-ciptaan Allah yang mengkagumkan ini, menambahkan kita lagi takut kepada Allah Taala. Ya, lalu kita mendekatinya dengan mengibadatinya. Innallaha azizun ghafur. Sesungguhnya Allah amat gagah lagi amat pengampun. Gagah tak ada siapa boleh lawan. Pengampun kepada mereka yang kembali dan bertaubat kepada Allah. Allah sedia mengampunkan. Ya. Baik, lagi innal lazina.
Sesungguhnya orang-orang yang, ayat 29 ya, sesungguhnya orang-orang yang yatluna, mereka baca kitab Allah, akan kitab Allah, wa aqamu, dan telah mendirikan mereka as-salata, akan solat, wa anfaku, dan telah membelanjakan mereka mimma, daripada apa yang razaqnahum, telah kami rezekikan akan mereka, sirah, secara rahsia, wa alaniyah, dan terang-terang, yarjuna, mereka mengharap, tijaratan, perniagaan, lan sekali-kali tidak akan tabur, ia rugi. Sekali-kali tidak akan ia rugi. Satu lagi, ayat 30, liyuwaffiyahum, supaya ia sempurnakan akan mereka, ujurahum, akan ganjaran mereka, wa yazidahum, dan ia tambah akan mereka, min fadlihi, daripada kurniaannya. Innahu, sesungguhnya dia, ghafurun, amat pengampun, syakur, lagi amat menerima syukur. Baik, saya semula. Innal ladzina yatluna kitaballah, sesungguhnya orang-orang yang mereka membaca akan kitab Allah, wa aqamus shalah, dan telah mendirikan mereka akan solat, wa anfaku, dan telah membelanjakan mereka mimma razaqnahum, daripada apa yang telah kami rezekikan akan mereka. Mereka baca ya kitab Allah, mereka mendirikan solat, mereka berinfak atau membelanjakan ya daripada apa yang Allah rezekikan, sirra wa alaniyah, secara rahsia dan terang-terang. Terkadang ya di tempat yang umum diminta, dia pun keluarkan, itu makna terang-terang. Ya, selain daripada yang terang-terang, dengan berahsia dia berinfak. Ya, orang ini dikatakan sebagai yarjuna tijaratan lan tabur. Mereka mengharap akan perniagaan, sekali-kali tidak akan ia rugi atau merugi. Ya. Inilah perniagaan yang mengharapkan perniagaan yang tak rugi, yaitu upahnya, ganjarannya, hasilnya akan dipetik di akhirat nanti. Ya. Liwafiyahum, supaya ia sempurnakan akan mereka, ujurahum, akan ganjaran-ganjaran mereka. Allah akan sempurnakan balasannya daripada perbuatan amal-amal mereka. Wa yazidahum, dan ia tambah akan mereka min fadlihi,
daripada kurniaannya. Ya, bukan ya menambahkan kurang, tetapi Allah akan ya memberikan kelebihan daripada arah yang tidak disangka-sangka. Innahu ghafurun syakur. Sesungguhnya dia, yaitu Allah, amat pengampun kepada mereka yang bertaubat ya, daripada dosa-dosa mereka. Dan syakur, amat menerima syukur kepada mereka yang mentaati Allah. Ya, kesyukurannya diterima oleh Allah Ta'ala. Syukur ni maknanya terima kasih. Ya, syukur maknanya kita berterima kasih kepada Allah. Allah terima kasih kita kepadanya. Ya. Allah terima apa yang kita ucapkan. Terima kasih itu ia diterima oleh Allah Ta'ala. Macam orang kata terima kasih, sama-sama kasih, ya. Itu maknanya dia diterima, ya. Baik ya, sekadar itu dulu, ya. Kita baca doa dulu, nanti kita bincang.